An ech beréissen dech zréck dann zum véierte Part vun Toad Treasure Tracker. Ech hu lo hei eppes gemierkt, ech hat d'Wii U mol eréischt ugemaach an se hunn sech eppes afale gelooss. Wisou net? Hei kréien ech mol nach e Schroom, dat ass och gutt. An jo, kuck mol eng Kéier nach hei, do ass och nach e klengen, kann een Easter Egg nennen? Ech mengen éischter net. Bon, soit, dat war dat. Dann gi mer lo zréck, mir ginn zréck an eis Story. Haut ginn 3 Levele gemaach, zwee Levels dovunner sinn bëssen eng, Soe mer esou, d'Hoffnung op bessert Wieder, op der Sich no engem Risevillche, géif ech mol einfach behaapten. Gestrandet am Kriich, mat de Kriichpiranha, ech hat mech scho lescht Kéier dovun verschwat, mee bon, mir ginn eis emol kucken. Also besser Wiedersituatiounen am Toad senger Welt wéi hei. Wisou net? Ech weess net wéi et iech geet, mee déi ganz Woch war arschkal. Wéi versprach kënnt jo awer nach en Part elo hei eraus. Et war e bëssen nach eng Woch fir mech. Ech hat genuch ze dinn. Sou, da gi mer e bëssen. Ass déi Litsch, ne? Oh, Fränk, du gesäis se guer. Bon, soit, mir gi lo mol hei kucken. Et hei ass och eng kleng Challenge, du muss iwwerall déi Coins sammelen. Dofir fänke mer mol schonn hei gemütlech un, géif ech soen. An net nëmmen dat, also de Level huet mir jo lech den éischte Boss gehat an et gëtt net besser. Hei lo ass opzepassen, do gëtt och en Trick, wanns du es uklicks um Gamepad kanns de virun trëppelen an et ass och wichteg dat mer hei kucke ginn. Ups, de mierkt och ënner Waasser den Toad ass onméiglech ze steieren. Sou, dat do war wierklech MLG-like, heute nicht. Emmer erem unhalen dat ech kann. Oh Gott, oh Gott, Toad, net bei heen. Also sou liewensmidd si mer dann och erem net. Sou, Toady. Ass bësse schwiereg fannen ech. Dat si sou Spiller gläichzäiteg Saache maachen, eng Kéier op d'Gamepad kucken, Multitasking ass gefrot. Naja, ech weess et net. Et ass bësse méi komplizéiert. Sou, hei muss och nach eng Kéier kucken deen dohannen unzehalen, wëll do ass och nach eppes aneschters. Sou, ech sollt unhalen, merci, well ech muss da e bëssen hei kucken. Also ech weess net, Dir musst mer och mol eng Kéier Kommentar schreiwen, ass iwwerhaapt fir Iech kuckenswäert, wann ech mech hei ëmmer wéi en Hammel ronderëm dréinen? Dat ass eppes, wat ech mech nach froen. Ech weess et éierlech gesot net. Fir mech, et, wann een et selwer spillt, et ass awer schéin nozekucken. Do hu mer nach e Kolleeg, bon, ech ginn nach nach wichteg Mënze sammelen. Sou, do ass jo keng méi gewiescht, nee. An jo, thememéisseg, ech hat jo versprach, et géif nach e Part erauskommen. War elo och e bëssen eng stresseg Woch fir mech, ëm éierlech ze sinn. Autsch. Elo muss ech oppassen, elo gëtt et hei geféierlech. Ech wollt dach just mat him e gudde Kolleeg sinn. Sou, klapp, klapp, kréie mer do e puer Mënzen, dat war elo wichteg. An jo, elo muss ech hei e bëssen oppassen, wat ech mech, wéi ech mech uleeën. Voilà, sou, dat do ass MLG-like gewiescht. No risk, no fun, géif ech mol soen. Gesitt och emol, ech mengen déi éischt Kéier klengen Toady, ech weess et net. Vläit gi mer jo haut schonn eng Kéier Game Over, et wär mol eng Kéier un der Zäit, ne? Oh Gott. Bon, mech klaken dech dohinner, ne? Hüppi. Sou, an hei geet da lo virun ze kucken an da muss e bëssen ofwaarden, wëll do ass och nach eppes Wichteges. Voilà, den drëtte Kristall, dat ass och eppes, muss een oppassen. Sou, hei muss een natierlech och oppassen. Ech gi mol hei MLG-like kucken, wëll hei sinn och nach wichteg Coins. Déi si ganz, ganz wichteg, well dir gesitt gläich wisou. D'Challenge ass et nämlech esou vill Mënzen och ze sammelen, wéi mer grad do gesinn. Ah fuck, good job. Bon, eng Toudi stierft, do hu mer eis erëm ze vill gelueft. An dir gesitt elo och eppes, da kann ech dat och an engems weisen, mir hunn d'Kristalle schonn all gesammelt. An, bon, muss een diskutéieren, ass dat gutt oder schlecht? Ech giff soen, e bësse schlecht. Ech muss jo elo wierklech net méi sammelen, ne? Ech ginn eng Kéier kucken. Sou, Kontroll. Dréine mer eis do erof. Nee, an dir gesitt et, do ass näischt méi ze maachen, da kënne mer zeréckgoen. Mir sinn also gefreess ginn vu Planzen. Et ass elo erëm wichteg, all Mënz ze sammelen, well dat zielt jo natierlech net. Dat gouf erëm schéi erofgesat. Mee bon, ech freeë mech schonn op déi éischt Fail-Kommentarer. En hat bal alles gutt hikrut an dann de Schluss. Bon, dohanne war jo och nach Mënzen. Wat Schluss? Sou. Oh Gott, dat do war knapp. Ech hunn heiansdo mat der Kamera astellen e bësse meng Problemer. Ech weess net wéi dir dat, do muss awer wierklech mol eng Kéier soen. Sou, du gees eran, wéi et bei iech domadder ausgesäit. Kann mer awer virstellen do eng nett ass fir iech nozekucken. Wéi gesot bei mir, ech hat iech versprach et géif en zweete Part kommen, e kënnt jo dann och elo, vläit bësse méi mat Verspéidung, ech hat och dës Woch wierklech eng. Eng Woch wou ech genuch ze dinn hat, kann ee behaapten, ne? Sou. Ja, do hat een och, Toady muss och vill schaffen, wéi et ausgesäit. Mä bon, sou ass d'Liewen, kann net ëmmer gamen. Sou, déi do manner krut, dat war wichteg, well déi Mënze brauche mer alleguerten. Ech mengen, do kënne mer hei eroptrëppelen. Yes! Wiederméisseg jo och aaschkal, also ass et och e bëssen kal. Deen oder anere vun iech huet och do eng erwëscht gehat. Ech hat och nach Chance, mä bon, et huet awer och heiansdo seng Owenter gehat, wou een, wéi soll ech soen, deen engem d'Schulleren awer ausgaangen. An jo, dat muss een halt e bësse méi lues maachen an da geet dat. Wa mir ginn hei trotzdem awer kucken, vläit kritt ee jo Mënzen dofir. Nee, kritt een net. Oh Gott, Toad, du bass awer och e bëssen haut. Bass da kal, Toady, hm? Weess net, meng Stëmm is awer nach anstänneg héieren, vläit néitsen ech ab und zu mol, dat ass live. Den Toady also och bëssen Gläichgewichtsproblemer do gehat, ech weess net wéi en et soll definéieren. Do ass awer och eng Saustell gewiescht, also good job Nintendo fir esou eppes ze kreéieren. An ech mierken mir kréien dës Kéier méi Mënzen, wat hunn ech scho falsch aneschters gemaach, wat hunn ech net, dat muss ee mer erklären, mee bon, dës Kéier maache mer mol, kann ech dee elo uklicken, dat wär vläit och net esou schlecht gewiescht deen unzeklicken, bon. Missioun gepackt. Mir hunn alt bësse méi laang gebraucht bei esou engem Level, mee ech weess do aus anere Quellen, ech hu mer jo ëmmer, wou ech mer e bëssen ukucken, wat sinn déi Missiounen etc. Bëssen nozekucken. Bon, mir hunn eist siwent Liewen do verluer. An jo, domadder geet virun an mir hunn elo mol eng Kéier e bësse méi Auswahl. E klengen Tipp fir Abenteurer, Nix. Jo, dat hunn ech virdru gemaach. Dat war elo mol ganz hëllefräich, dass ech mer dat elo mol sot, Nintendo, ne? Mee bon, et geet da viru mat 12, Summer, Summervakanz am Aquarium. Also wann der en Aquarium doheem hutt, gitt iech mat de Féiss vläit dra sëtzen. Do gëtt jo och mëttlerweil déi Fësch, déi der alles vun de Féiss offriessen. Ass och de groussen Trend bei verschidde Leit. Mee bon. Schreift an d'Kommentarer wann der en Aquarium hutt zu GGs Thema vum sou bësse rëm méi no ginn. Hei lo oppasse schonn erëm direkt. Déi Sheep Sheep si séier an ech stelle mech einfach an d'Wee a mir ginn hei Coins sammelen. Like a boss. Ween huet en Aquarium doheem? Schreift an d'Kommentarer wat soen d'Fësch bei iech? Wat hale vun neiem Pokémon Fësch? Ech mengen hunn ech een perséinlech ugeschwat deen dat jo och spillt. Oh mäi Gott. Voilà, dat do wëllt ech. An ja, geet hei mol erop kucken, wat do esou leeft. Dat ass e bëssen kann en Aquarium nennen. Oh Gott, déi do net gesi gehat virdrun. An et ass gutt, dat mer d'Loot huet. Mir gesinn iwwerall Coins. Et wär jo net schlecht, wa mer e bëssen do Coins giffe sammelen. Dat do wär och wichteg, dat déi Quell mol erofgeet. Esou, Toady erëm am Aquarium ukomm. Dat war den zweete Coin. Sou, an da musse mer erëm kucken, wou si mer hei drun. Et huet seng Vir an Nodeeler mat der, äh, wéi soll ech soen, mat der, ähm, mat der Ännerung vun, vun den, vun de Siichten. Sou, dat do och mengt ech wichteg, well ech mengen, dat ass déi, oh Gott, ech muss mol erëm e bëssen erof. Sou, vläit ëmmer besser e ganz Point of View ze hunn. Bon, hei ass och elo wichteg, Dir hutt och virdu gemierkt, ech schaffe méi mam Gamepad. An ech muss hei och schaffen, fir iwwerhaapt do duerchzekommen. Autsch. Dofir dozou. Lo hätt ech sou ee klenge Schroom näischt ëmmer gutt gedo eventuell. Hei ass och nach opzepassen, wéi ech do eriwwer kommen, ass och net sou einfach. Well ech muss elo mol hei dat dote maachen. Da ginn ech mer dee sichen. Mee ganz wichteg, dat ass nach net fäerdeg, mir mussen elo erëm hei erof. Dat ass, do soen ech wierklech Credits go to Blackstar, wëll hei muss mer nach eppes sichen, ne? Ja, do gesitt der et. Den Maxi-Pilz, Maxi-Strom, dat ass eng Merd. Ech hunn kuckt bei mir eng Kéier fir dat ze fannen. Sou, soe mer, ech giff dat hei. Hei ass nach eng Geldquelle. Da kréie mer erëm e Level Up, dee mer verluer hunn. Dat heescht, mir hunn haut alles erëm egaliséiert. An ech kucke mir nach d'Kristaller. An zack, domadder war et. Wierklech e schwierege Level, dee goldege Pilz. Gëss de erëm just gewuer, datt et dee gëtt, wëll et eeben zum Schluss do steet, Dir gesitt, Geheimer Goldpilz eingesammelt. Fannen ech, dat ass wierklech eng Diskussioun, déi ee kann halen. Ass dat gutt, dat eréischt zum Schluss gewuer ze ginn, dat en Nine-Cat-Level spillt, oder soll en dat awer am Viraus wësse? Mee wéi gesot, ech hunn, spillen dat hei jo net blind, an dat blind hätt ech do och gesicht a gesicht. Ech hunn dat och wéi war gesot, iergeng Kéier nokuckt, deen huet do eng hallef Stonn bal verbruecht domadder. Sou, ech géif da soen, schonn de leschte Level fir haut, de Rübenballerei in der Wildnis. Nodeems e bëssen am Waasser ënnerwee war, gëtt et erëm bësse méi eescht. An dir mierkt et och, d'Géigner gi jo sou lues bësse méi heavy. A lo ass hei eng Challenge, probéieren se vläit elo direkt den Ufank ze maachen, soss verkacken ech et nees. Mee bon, fir d'éischt mol vläit erëm. Bon, mir maache mol dat hei, géif ech soen. Well hei ass och eppes. An do muss ech elo kucken. Wéi kann ech schéissen? Voilà, an dann maan ech elo eben eppes mat där der net rechent. Ech ginn elo erëm zréck, well d'Challenge besteet et eng Kéier just mat deem Déngen ze schéissen. Mir maan also herno, mir erkunden de Level duerno, wat hei mol elo drécken, esou. An da wär de Level gepackt, also d'Challenge war gepackt. Dat ass d'Challenge gewiescht, eemol den Rübenschuss ze maachen. Duerfir maan ech dat elo fir d'éischt, wann ech et eng Kéier hikréien, ne. Chute Haricot, voilà, ech mengen awer och, do ass mer scho bal hei de Schweess ausgaang, wat net giff kommen. Bon, da geet elo eng Kéier méi am Detail. Kucke mer eis d'Level wierklech emol un. Dat do huet och elo gesot, leck, wat mécht deen do? Mee bon, dat do wär Speedrunner One gewiescht, ne, esou Kev a sou, wann s de kënn nokucks. Ech kann och Speedrun maachen, hö, fir ee Level vun 7 Stéck. Mee bon, mir ginn also hei erëm erof. Oh Gott. So, mir maachen d'Liewen eis emol wéi einfach. Wéi mécht een dat? Fir d'éischt kuckt een emol an den Himmel. Dat ass och hei méi wichteg, wann een dat do trefft, well do gëtt e One-Up. Dat heescht, mir, ech, dir musst iech elo virstellen, ech kucken hei wéi en Heini mat, mat dem beknackte Gyrosensor esou stierft alleguer. Ech wëll net wëssen, wéi et bei iech ausgesäit. Dir gesitt also den, so, dat do musse mer och nach maachen, dat ass ganz wichteg. Ech kucken eng, ech dréine mech elo hei mat mengem eegene Bürodéngens hei hin an hier. Ech hoffen mol dat mer net sou ze dronken hei gëtt wuertwiertlech. Et ass gutt gemaach, mee fir iech, ech wëll net wëssen wéi dat ausgesäit, wahrscheinlech just e langweilegen Ecran. An ech kucken hei mam Gamepad hin an hier, ech géif Leit dermadder murksen am Gaming Café géif ech behaapten. Sou, kucke mer mol eng Kéier erëm op d'Tëlee. Ah waart, do hu mer nach eppes, ne? Jo. An zack, deen hu mer dann och. Dee steet, dat heescht mer mussen nach e bësse sichen. Voilà. Gi mer eis emol hei bëssen Onkraut rupfen, ne? A mer ginn hei eng... Oh Gott, Toady, nee, du gees Onkraut rappen. Haut ass et drun. Nodeems du e Liewe verluer hues, bon, mir hunn natierlech och eent gewonn, dat heescht an der Zomm, ech muss jo net vill rechnen. Voilà, dee war gutt, dee war wichteg. Sou, hei gëtt och nach e bësse Mënze gesammelt. An dann hei ass och nach wichteg erëm, dat hunn ech, ass mer och virdrun opgefall, ech mengen an hoffen ech mol, dat besser gesot, dat dee leschten. Oh Gott. Voilà, so mer wat schléift. Ah, merci, dat ass ganz gentil vun der. Domat hätt mer Level gepackt. An hei ginn e puer Coins gesammelt, wéi gesot. E gudde Level, fannen ech. Déi éischt, dat ass eben déi éischt Kéier, wou s de mat deem, mat där Schéissméiglechkeet do an Touch gëss. Ass net ze schwéier gemaach, mee ass awer och e bëssen erausfuerdernd, well Normalerweis wär ech do erofgekraazt, mee ech hunn awer e bëssen opgepasst, nodeem ech schonn den Let's Play haut esou ugefong hunn. Kucken eng Kéier op d'Zäit, wéivill hu mer? 13. Bah, et gëtt bësse knapp, wann ech elo nach deen nächsten ufänke géif ech soen. Woubäi, si mer jo elo like, ech mengen, ech maan et fir iech, da mer deen och nach probéieren. Dat sinn ech iech awer e bësse schëlleg. Dann eng Kéier och e Blind Déngens gëtt gemaach. Well ech weess do d'Challenge och éierlech gesot emol guer net. Mä bon, vläit gëtt déi dann nach no dru gehaang. Kucke wéi et mat der Zäit geet. Mee ech misst vläit ënner 20 Minutte bleiwen. Level 13 gepackt. Jo, mäin Statement dozou, wierklech een erausfënne Level. A lo kënnt no eppes, net opginn Toad, Captain Toad, also muss och en Toad mat sengem Titel hei erwähnen. Ech géif soen, mir ginn och net op bei eisem Let's Play mat 13, 14 Minutten. Mir kucken eis nach den Level 14 un. Dat ass och dee leschten, dee mer do hunn. Wuchernde Wildwesthütten, jo, ech ka mer schonn denken, wat dat do erëm gëtt. Wahrscheinlech looss dech net erwëschen, mee bon, da gëtt dat nogehaang installiert, ne? Bon, dir gesitt, et geet an de Wilde Westen. An hei ass och mol wichteg, erëm ze kucken, éischtens, ne? Nee, net erop ze goen, Toad, du hues nach eppes, Toad, erof! Merci, Toad! Oh Gott, sou. Bëssen hei d'Steierung verkackt, mee bon, deen do hu mer. Do natierlech erëm oppassen, wat se do maachen. Oh Gott. Ech ka mer schon denken, wat d'Challenge ass. Ne? Oh Gott. Ech wëll erop. Merci. Normalerweis wahrscheinlech déi och nach ëmzebréngen, mee bon, dat kréien ech anscheinend net hin. Ech hoffen mol dat soss näischt do ass, well da géif ech elo einfach yolo like hei erofgoen. Ah jo, an elo kënnt den Puustedenges, dat heescht e gëtt elo ugeblose vu mir. Kucke just nach hei, ech mengen do kann ech och nach viru goen. Jep, dat ass och vläit wichteg, wëll e gëtt mer hoffentlech jo hei elo en Präis dofir. Voilà, one up. Ech hätt awer léiwer en anerschrëm gehat, mee bon, et muss jo net widereg sinn. Sou, et ass Zäit, dee gëtt nach ugeblose vu mir. Oder d'Héieren, jo, et muss ee sech elo dru gewinnen, ne, that's life. It sucks maybe, but it's the sad reality. Esou, wat zur Däiwel? Awer nee, esou net, ech muss erëm, muss, muss ech erëm zeréck, oder wat leeft? Hm. De Megler gëtt blind, gëtt en da erëm net eens. Do kann ech jo net hin, do kann ech och net hin. Ah dach, clever gemaach dat do. Voilà, esou, esou domm sinn ech awer net, wéi ech ausgesinn. Mee bon, hei ass dann hoffentlech och eppes. Et voilà, dat do hunn ech genau gebraucht. Gutt, gutt, gutt. Ech wäerten iech déi Challenge hei, wann ech elo e bësse vum Gefill hier, ech mengen hei war emol einfach ofgelass, wéi zum Däiwel. Moment. Ah, okay. Ech weess, wat ech muss maachen. Et deet mer leed, wann ech iech ëmmer muss hei ublosen, mee dat ass haut de Fall. Dir gitt ugeblos vu mir, hihi. Ech blosen net aner Saachen, wéi d'Leit dat bei an de Versammlungen heiansdo mengen, mee bon, dat ass en anert Thema. Sou, deen do mer och. Dat heescht, deen musse mer elo just nach kucken, wéi mer dat do elo zwaffen. Well ech mengen. Ech muss dann eréischt hier riwwer kommen, ne? Ja. Voilà, sind wir... Oh shit, da sind noch Gangster. Den do brauch ich och nach, ja. Du wart hier erofgaang, mengen ech, ne? Gi mer op Mënzen, gi mer net op Mënzen? Ech mengen net. Woubäi mer sinn. A mir gi bësse YOLO like elo. Elo sech erëmdréint. Na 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 na. Dat hu mir krut. Voilà, da gi mer erop. Da kucke mer eis nach d'Challenge un. Mir waarden nach e bësse mat der Challenge, well ech hunn eppes do gesinn. Dat hoffentlech ee muss maachen. Éier muss ee souwisou. Ah, fuck. An do ass och eppes. Ah, Gott. Nee, da brauch ich net ze blosen, mee bon, mir ginn awer trotzdem kucken, wat dat do ass. Uff. Wahrscheinlech muss ich so vill Leit murksen, ich weess et net. Aber ich mengen, ich awer soss scho sinn, ne? Ich hoffe mol. So. Mir kucken eis déi Challenge dann un, da weess och eng Kéier wéi dat ass, wéi blind ass. Haaptsaach ech schnëssen an d'Déngens geet erop an erof. Dat muss en och mol hikréien. Bon, de Level gepackt, mir hunn 18 Minutten, da kucke mer eis do wat d'Challenge ass. Déi gëtt vläit do gehaang. Muss ech elo kucken, wéi et mat der Zäit ass. Een een Appilz agesammelt an ech mengen deen hate mer, ne? Tiptop, dat heescht perfect timing, et geet och blind. 4 Levels emol eng Kéier erëm hikrut, jo de Rescht. Den do Level weisen ech iech och net méi, well deen hu mer jo schon elo zehnmol gesinn, déi zwou verschidden Sorten. De Rescht gesitt der an engem nächste Part. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Et war och eng Kéier e bësse blind, dir sidd ugeblose ginn, dir sidd an d'Aquarium gaangen, dir sidd ugequält gi vu guddem Wieder an net deem äiskale wat mer dobaussen hunn, mais bon. Mä ech maachen awer fir déi Leit déi dru bliww sinn e klenge Spoiler wat d'nächst Kéier gëtt. Springt, sprint iwwer d'Brückelstraße, dat gëtt Horror, dat weess ech nach aus Erënnerungen. D'Gruselhaus mat de villen Dieren, ah Gott, an eng wäiss Säit an engem Buch. Et gëtt also net schéin. Déi nächst Parts, déi gutt Zäiten sinn eriwwer. Merci fir d'Kucke, bis dann, ciao ciao.